Ina tuni ina Topa kammal i kikup khop ding, Topa kammal i lungngaih khop ding ina Lai Siangtho lui ah Jonah a lian 2 a neu 9 le 10, tua tungtawn ina tuni ina Topa kammal tawh tha la khawm ni. Jonah a lian 2 a neu 9 le 10 ken hong sim ning. Ahi hangin keimah in ka hih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding hi. Ka ciamsa ka tangtungsak ding hi. Gupkhiatna in Topa a ahi hi, a ci hi. A neu 10na ah, tua ciangin Topa in tua gapi sawl a, amah in leikeu tungah Jonah a lokhia hi. I sim Topa kammal in mimal kim a thak ina tha hong pia ta hen. Thungetna nei ni. A vanglian Pa Pasian, sisan tawh na tatsa na leisa pawlpi, Bethel AG pawlpi ah tuni na thu um mite tawh nang hong biakhawm thei-in, tua bek tham loin tuni na kammal tawh thalak theihna thupha hong pia nang tungah lungdam kong ko uh hi. Hih a nungta Topa na kammal tungtawn inah tuni hong pai mimal tungah Topa hih na kammal hang inah thathak hong pia ta in, kilamna thak hong piaksak ta in. Nangmah i vanglian khut sungah Jesu min tawh ki-ap in thu kong ngen a vanglian Pa Pasian aw. Amen. Kammal i phen ma inah, kei pen 1977 kum piang inah, 1988 kum inah Mali ah i siapa Sia Kam Hau tungtawn inah gupkhiatna na ngah in ka tan li sin laitak hi. Tua khitteh 1999 kum inah Pasian hong sapna tawh kizui inah Lai Siangtho sang, Bauthaw a Lai Siangtho sang na kah hi ing. Tua Lai Siangtho sang kahna sungah zong ei BAG pawlpi mi ahi, tu laitak inah America om Sia Go Sian Tuang maw, Sia Tuangte tawh, tua khitteh Sia Thang Sian Mung, Jonathan Mungte tawh, Sia David Khamte tawh Lai Siangtho sang kah khawm inah, tua sang ka man khitteh Thuklai pawlpi ah, pawlpi sungah Pasian na sem to inah tuni ciang dong mah Pasian na sem hi ing. 2011 kum inah ordination ngah inah, tua kum mah inah Thuklai section ah ukatha ci inah makai ding inah hong kitel inah, tua tawh tua kum mah inah ei DC 7 kiphuaih, 2010 kiphuaih inah, 2011 kum inah hih inntek i siapa ka it mahmah Sia Khai Suan hong ciahsansa maw, tawh khut kilen khawm inah kum thum sung, 2011 pan 14 sung inah DCEP inah Pasian na na sem kha hi ing. Tua khitteh 18 pan inah Lai Siangtho sang kah leuleu, Max sang ah kah inah, 21 teh Lai Siangtho sang man kik inah, tua khitteh 22 teh Thuklai section ah kitelna ukatha sem kik leuleu inah, tuni ciang dong inah Topa inah hih ama i zia tawh hong kalsuanpih hi cih pen kei Pasian na ka sepna ah, ka nuntakna ah a tomkim inah kong pulakna hi. Tua khitteh thungetna kong cialnop ah, mai nipi, nipi khuavak ni, 27 ni inah zin tun hi inah General Council kum langcin meeting pen ei DC 7 pan inah Doctor Thuam tawh kei tawh na pai nung inah, hih i gam ah amau GC pan inah hih zinlinna hang ahi zong inah, gal hang inah a piang supnate hong tento un cihna tawh kizui inah, i section a kipan, i DC zum hi ta leh, hih i Tidim khuapi sungah innkangte a kipan, tuate khempeuh General Council ah puak ding i hih teh, thungetna ma hong panpih un. Topa in a lamdang ama i ompihna le ama thupha tawh hong tonpih nading thungetna hong cial sawnsawn nuam ing. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni inah i thulu ding inah, gupna bucing hong pia i Pasian cih thulu guan nuam hang. Gupna bucing hong pia i Pasian hi. I lungsim bek hi lo, i kha bek hi lo in ah, i pumpi mahmah hong gum Pasian hi. Halleluiah. Tunung in ah i DC7 sungah pawlpi khat bang om hiam cih leh, amah pen ei HC pawlpi sung hi lo in ah, pawl dang khat hi in ah, tua leh a siapa in ah bang gen hiam cih leh, i Topa Jesu in ah i kha bek hong gum lo in ah, i pumpi zong hong gum hi a cih teh, a pawlpite in sang zo lo. Sang zo lo in ah, a pawlpi panin ah tua pastor pa pen hawlkhia ci mai ni in ah, ei AG sung hong tung ahi ve. Tuni ei Pentecostal AG te pen i Lai Siangtho hong hilhna ah i kha hong gum. Halleluiah. Hih i pumpi mahmah hong gum hi ahi. Halleluiah. Tua khit teh i lungsim mahmah Topa in hong gum hi. Lungnopna, daihna pen Pasian bekin hong pia thei hi. Leitung sum le paite in hong pia thei kei ei. Inn le lote in hong pia thei kei. I Pasian bekin hong pia thei hi. Tua hi teh nambat khatna hih Jonah nuntakna le kei nuntakna zong teci pang kawm in ah tha i lak nading in ah, nambat khatna, Pasian hong hopihna, a kician mahmah hong hopihnate mang in, cih nambat khatna hi. Jonah pen hih Lai Siangtho a lian nihna, Jonah a lian nihna sungah Jonah i nuntakna pen Pasian in ah Nineveh khuapi ah lungdamna thu gen ding a sawl hi. Kician taka Pasian tawh a kiho hi. Ahi hang amah tua tengah pai nuam lo. A pai nop lohna munah a pai teh tuipi sung bek hi lo, gapi sungah a tung hi mawk hi. Tua hi teh tuni in ah Pasian kammal, Pasian aw i zakte tuni in ah a mang siam ding in ah Topa in mimal thupha hong pia ta hen. Kei zong pen ka tan 4 kum ah piangthak in ah, tua khit teh lawp mahmah in ah, Pasian sungah nuamsa. Tan 6 ka sin ciangin ah ka khua ah gospel phuai khat hong pai in ah, nungak neu mahmah hi ve aw, kei zong neu lai. Tu zong in ah a lian Jezebel hi sam khang in maw. Tua neu zaw lai in ah. Tua le inn sim amau hong vak ahi ve. Tua le tua numei kamsang nu in ah, nang no nang pen hong ci in ah, Pasian na sem ding ci a, Pasian in hong gen hi, hong ci mawk ahi ve. Tan 6 ka sin a maw. Tua le paito, paito in ah, Pasian hehpihna tawh tan 10 ong in ah, tan 10 ka on teh thuk lai ah, hih teng zong BAG zong hong pai ngei in ah, kamsang maw, Nu Ciang Kang, Siamah Ciang Kang. Amah tua pen kha thupha a san sawng hi in ah, hong hawhto in ah, nang no nang leitung sang kah lo ding, Lai Siangtho sang kah ding, Pasian in ah ka nasem ding hong ci hi, hong ci. Tua le kei zong amen ci pong in ah, tua lai-a thuk lai Sasithana pan a ong tan 10 ong li pha in ah, ka lawmte thum pen college kah ding a form teng fill up mawk. Tua teh kei zong a nung pan zui in ah form teng fill up in ah college kah. Kha li ka kah uh teh Taikua college ah sang kikhak. Tua khit teh Kawlgam bup ah sang kikhak mawk ahi ve. In ah tua teng panin ah khawl to, khawl to in ah, 99 kim teh Lai Siangtho, 1999 teh, Lai Siangtho sang zom thei pan ka hi ve. Tua pen bang hiam? Pasian thu ka man lohna hi. Kamsang nih bangin ah kei tungah prophecy hong ngah in, hong gingkhia in ah, tua pen mang lo in ah kei deihdan ka tat teh kum tampi sumto ka hi ve maw. Kum tampi sumto. Hih Jonah pen zong Pasian mi kamsang hi napi in ah, Pasian aw za napi in ah, a man loh teh ama i nuntakna pen bei dong in ah, lametna bei in ah a omna pen Pasian thu a man loh hang na hi kiukiau hi. Tuni ei i Zogam zong, i Zogam nidang a khanlawhna piang in ah, tapidaw tampi a omna gam pen tun Zo lo cih tawh, gal cih tawh, i muh khempeuh thautawi cih tawh, tuni Topa i hong sawl i man loh bang om tam cih pen ka lungngaihgaih thu khat hi. Tuate ei thu um mite zong lungngai ni. Topa i hong sawl i sep loh bang om hiam? Topa i hong vaikhak i sep loh bang om hiam cih lungngai kawmsa in ah i Zogam cidam nadingin ah ma pangkhawm tek ni ci pen hong zawn nuam ing. Topa in thupha hong pia ta hen. Thumang lo in ah kawi taitai nawn dah ni a ci nuam kei, kei le kei zong maw. Kum tampi kisum e maw. 94 tan 10 hong in ah, 99 teh Lai Siangtho sang tung pan cih pen kum tampi kisum in ah, tampi ka khantoh nading panin ah khangto lo kisa kai ve maw. Tua hi teh nambat khatna, Pasian aw i za, Pasian hopihna i zak nang a leh manna tawh a nungzui ni cih pen tuni in ah thu masa in ah gen nuam ing. A nihna ah, hih ci dan in ah bei dong in ah lamet bei in ah i om laitakin ah thu ngen leng Topa in hong dawng hi ci pen thu nihna. Halleluiah. Tua Jonah i nuntakna pen tuipi sungah, kei ka neu lai tui ta ngei e maw, tui ta, tui ke ngei maw, tui ke ngei in ah tui i kiat ciangin ah i kiat peuh teh i gil sungah tui dim pah hi ve. Kival ziahziah pah in maw, i gil sungah tui dim in ah i cih i lawh kithei nawn lo in ah kisuakta zo, hong honkhia om kei leh kisuakta zo nawn lo. Hih Jonah mawk pen tui sung bek hi lo, gapi gil sung cih mawk pen i ngaihsutna zol pikpek ding ahi ve maw. Sathau kinilhna ahi lo, zol pikpekna hi ding in ah, buaihuai mahmah ding. Ni thum sung hi lai, second khat ni khat cih bang hi lo, ni thum sungah gapi gil sung om. A iak tua laitakin ah den ah i sim Lai Siangtho, lungdam kohna tawh nang kong bia ding hi cih Topa phawk. Halleluiah. Amah tawh a kizom ngeisa Pasian phawk in ah gupkhiatna pen Topa nang a hi ci. Halleluiah. Tua khit phet ciangin ah Topa in gapi sawl in ah leikeuna lawp heisak. Halleluiah. I pumpi mahmah hong gum nuam Pasian hi. Gapi gil sung tawh a kibang tuni tulaitak in ah i Zogam hi. Mah tawh i vak i ciahna Kawl pai ding hi leng zong kipai ngam lo. Kipai ngam lo ci kei ni, ki-ut khol lo e maw. I muh khempeuh pen i lau ding vive ahih laitakin ah Topa tungah kiko ding. Halleluiah. Ei thu um mite, a diakdiak cinin Pentecostal-te, tuni min thu a ngen kei zong ei thu ngen ding. Topa tungah kiko ding. Halleluiah. Jonah pen gapi gil sungah zing miaimuai ding, tuipi sungah hi. Ahi hang a tungah vantung channel pen kihong. Halleluiah. Pasian in a thungetna pen na dawng mawk ahi ve. Na dawng mawk in ah hih ngapi thu pia in ah leikeuna, tua laitaka pen Jonah ading pen a kisam pen leikeu kisam. Amah nel mahmah mawk hi teh leikeu kisam. A taktak tua munah kei lianmang Pasian hi leng bel tawm khat a op phei lai ding khat a maw, khesak ding kai ve. Ahi hang i Pasian a hoih dan pen leikeuna lawp heisak ahi ve. Halleluiah. Tua hi teh tuni in ah ute naute, upna tawh lungsim takpi tawh i thungetna pen Topa in hong dawng hi. Hong dawng mahmah hi. Tuni in ah thu um mite thadah kei ni. Pasian tungah kiko ni. I gam ading ei teng pen tangmi hi hang. Zo lo cih bang pen bel nidangah i zakah Shan gam khawng maw tawh, Shan gam khawng mun tuamtuam kiza bek hi. Tuni in ah i mitmuh ah a dim zihziah om mawk hi. Tuate pen mailamah i khangthakte adingin ah a buaihuai mahmah vaipi hong hi ahi teh. Tuni in ah zing khim bang a zing i Zogam pen tuni khuavak tangsak kik ding. Amen. Leikeuna a tun kik ding pen i thungetna Topa in hong dawng ding, leikeuna a tun kik ei teng hi hang maw tawh. Tuni in ah thu ngen ni. Topa ka gam hong damsak in cih thungetna tawh ma a pang dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. A thumna ah hih Jonah pen a thumna ah bang gen nuam hiam cih leh i pumpi, i kha, i lungsim hong gum i Pasian. A pumpi mahmah pen tuipi sungah ni thum, gapi sungah ni thum cih pen lamet a om nawn lo ahi ve maw. Ahi hang Pasian ading, gumpa ading pen baih mahmah lel ahi. A pumpi pen leikeuna gunpiau ah koih in ah, tua khit teh tua a gunpia uh a koih khit teh bang gum hiam cih leh, tua a koihna mun pen Nineveh khuapi na hi. Halleluiah. Tembaw sap kul nawn lo a dang. Tung phei ziau. Tua teng pana tangko in ah hih Nineveh khuapi ah khanlawhna lianpi piang ahi ve maw. A lung a nop ding dan lam khat pan en leng maw, paipai kul nawn lo. Gapi in tua Nineveh khuapi ah puak phei hi mawk e. Tua hi teh tuni ei thu um mite i Pasian in i kha hong gum a, sihna hell panin ah i kha hong gum khin a, tua khit teh hih i pumpi mahmah a dam ding Topa in deih hi. Damna Topa in a thak hong pia ta hen. Nung nipi in ah kei zum pan ciah in ah, tua leh Kawl ah siapipa tawh kimu ding ci-in ah kiging lua. Tua leh zingsang ka thawh teh ka lutang hong na lua in ah, ka ci hong gim in ah, sun thapai lum. Ni no ni, Sani ni teh antan thungen ah kei ka ci nuam het kei in ah, siansuah a kul leh zong hong siansuah un, thungetna hong neihpih un ka ci a. A lai ah hong khupdin in hong ci-in ah, thungetpih teng in ah hong thupha hong pia in ah, hong thu hong ngetsak maw. Tua teh dam vingveng tu dong dam mawk ahi ve. Halleluiah. I pumpi hong gum lua i Pasian hi mawk hi. Tuni in ah ute naute, i kha bek suahtak nading kiukiau hi lo in ah, na pumpi mahmah dam sesa ding. Halleluiah. Ko siapi Dal, siapi Tun Za Dal, koi teng a om a le, Sia Dal. Amah kum 82 hi in ah, amah pen pau ziahziah lel in maw, no zong thei zaw ka ni, kei thei sanga no thei zaw ni in ah. Ei nai 2 khawng i pau ding teng amah nai 1 sungah a man nuam hi in maw. Amah le amah kituh thei hi lai a ve maw. In ah amah pen a lamdang kum 82 ding buang a, a zi Kawl panin ah thuk lai ciang cycle tawh ten zo lai mawk ahi ve. Amen. Pumpi damna, halleluiah. Pumpi gupna hong pia i biakpa Pasian hi. Tuni Pasian tanu tapate, ute naute, i kha suakta liailiai ding cih lo in ah, i pumpi mahmah hong gum a, i lungsim mahmah lungnopna hong pia i biakpa Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni hih mun hong kikhawm khempeuh na kha Topa Jesu in hong gum khin, hong tan khin hi. Tuni in ah Jesu sisan hangin ah i mawhna mai-a i kha vantung a tung dingte. Halleluiah. Leitungah nungta lai hi manin ah i pumpi mahmah pen Pasian in hong gum khin hi. A dam ding, a thahat dingin ah Topa in hong koih. Halleluiah. I lungsim leitungah i kim i pamah thu i zak ciang lungnopna om kei maw taw. Lungkhamna, singimna vive tu laitak bang dena siapipa i a gen dan mah in ah, i sang naupangte a ding, sang lut leng nidanga a khonga lut thei i nawn lo maw taw. Tua zah, tua zah hong ci in ah tua teng pen i lunggim a hiang. Topa ap in thu ngen peuh leng Topa in hong sik hi. Halleluiah. Tuni ciang dong Topa in hong sik. Tua ahih manin ah tuni in ah tha kong piak nop ah, i lungsim, i kha, i pumpi hong gum, hong gumkhia i biakpa Pasian hi a. Tuni in ah Pasian kammal zui peuh leng, ama i hong gente hoihtakin ah mang peuh leng, tuni in ah ama in tavuan hong la a, i nuntakna khempeuh pen ama adingin ah kipia peuh leng tavuan hong la lua i biakpa Pasian hi. Cih pen tuni in ah a thakin ah tha la khawm kik leng ut hang maw. Leitungah mipil tuamtuamte hi ta leh, mi tuamtuam a gente, hoihna lam manawh lo hi, siatna lam manawh lo hi, man hi. Tua kawmkalah Pasian i kepbitna tawh tuni in ah kalsuan in ah, tuni in ah a lawhcing nuntakna le a gualzo nuntakna ah tuni mimal kim Topa in hong paipih ta hen.